Laknop mahmah le etlawm mahmah Pasian minphatna la hong saksak khangnote le hong makaihsak Pa Suan No, Topa'n a thakin thupha hong piaksak semsem ta hen. Guai lungdam ei. Hun a ban paito ding hang a, tu-in ah Sia Lian Neu, a neu ahi lo, a gol calcal. Amen. Amah le a zang ding Kha Siangtho i muakna in i khutte sang lapin beng ziahziah ding hang a, aman khawl un hong cih mateng beng ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Beng lailai. Halleluiah. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen aw. Kha le guai, tuni-in ah i hun nuam mahmah khat hong ngah kha ing ah, ka nuntakna sungah ka ngah ngei kha khet loh siate pahtawina ah tuni-in ah hong kihelsak na hih manun ah ka lungdam dan bel kigen thei kei. Hong kap mai ding ka hiam cih khat ka lungsim ah om in ah, a tua zawzen lah lungdam ni a kap ding cih zong lah kituaksa keng in, lungdam mahmah ing. Tuni pen siate pahtawi ni hi mawk ahih manin ah, tua zahval zong siate pahtawi nang i gen nang om nawn kei mah tawh. Ai dia. In nakpi takin ah siate adingin ah lungdamhuai hi cih zong tuni-in ah siate kusa in ah hong pulak nuam ing. I Zomite sungah siate pahtawi gen loh, siate thangsiah, a khe kalvalh a siah den kei tampi tak a om hi a ngei guai. Siate in ah thuhoih khat gen leh tua sangah a hoih zaw a thei, a hiang a pan lo. Maw taw. Tua bang kawmkal ah tuni-in ah hih banga i sep tak ciang bang phawk kha ka hiam cih leh, na heh kei un la, kei mahmah zong a kici. Johan in ah tui kiphum dinga hong paite a muhte, no mualtan suante aw, a cih zah khopin, bang dia Zomite Pasian nasemte a it thei lo, a koko, a simmawh, i ciamnuih gualnopna penpen pasate gensiatna hi ven maw? Tua kawmkal ah hih bangin ah Pasian mite pahtawi theihna i neih ka muh tak ciangin ah, aw Zomite, lamet om hang ei a ci hi ngei huai. Amen. Zomite lamet om hi a. Mite in ah a pasate uh gensia in, mite in ah a Pasian nasemte uh gensia ta se leh, ZBCM pawlpite in ah a Pasian nasemte uh a cin lohna kaito in, a cinatna veh in, a ginna lohna en lo in ah huh a, tuni-in ah tua hamphatna kei bangin ngah kha ka hi ve. Amen. Bangza nuam ka hiam cih no hong thei lo ding hi uh teh. Tu zingsang ka thawh tunga ka kisin, suah zel, kisin zel, nuamsa luai mai. Bang hiam cih leh Pasian nasep zawh kum 30 val bang ahih hang, sia, na pulpit tunga na kah cianga na silh ding a ci pawlpi mi nei nai lo hi ngei. Sia Thang Bawi le lawmte nai zongin, pawlpi upate nai zongin ah, hih pa zangsak ni nong ci uh ciang a ngah kha ka hi ve. Kei a dingah kilawm lopi, kei tan lopi a ngah kha hi ngei. Halleluiah. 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 Hih pen Mangten grace a ci ahi ve. En hehpihna ci mawk in ah, a hehpihna zong hi lo. I tan loh dingpi i tan khak pen hehpihna grace hi a. Mercy pen bang hiam cih leh i ngah ding i ngah loh kik pen mercy hi zen hi ve aw. I ngah ding pen a hoih lo lua mahmah hi inah, a hoih lo lua mahmah dan i ngah loh nadinga hong hehpih in cihna pen mercy ahi ve. Tua ahih manin tuni inah ka tankha hamphatna pen Pasian le note hangin ah tuni inah siate pahtawina kei zong kielin ka puan hih pen zong hi-in, hih nektai zong hi-in, puantung silh zong hi-in, lawng pen zong hi-in, ka kilawm hi a. Amen. Ka lungdam hi. Mi peuhmah inah kilawm ciai, hoih ciai hong cihna ka za kha ngei lo in, tu tungin a no tengin kilawm hong cihnate sim pah ni ei maw? Kheng nawn lo ding maw? Tua ahih manin ah tu tungin ah bang ka lungsim ah hong om kha hiam cih leh, tu kong tun khit a hihte ngah ding cih ka ngaihsut tak ciang, a hihte bek hi lo inah hihte zong hi lailai. Mate. Thupi lua uh teh, na siate uh hampha lua. Na siate uh hampha lua. No zong hampha hi uh teh. Israel mite bang hangin ah minam dangte tungah kikhai inah, pilna zong kikhai-in, theihna zong kikhai-in, siamna zong kikhai a, a kim a kianga ten simsim ta le a sim zawh loh a hang ciah ka kante bang hi ding hiam cih ka ngaihsut teh. A zong siampi a zong sathau a kinilh pen muhnop le ennop le angtanpih a thuah uh hi maw kai ve a pute uh a kipan. En i behte khawng pastor suak le tuapa thugen lel ta khangin ci veng maw? Aina, na sia uh hi deksa. Ci pianin. Mataw. Tuapa leltak ci pian mawk hi a. Israel tenah a zong siampi masa pen sathau a kinilh pen kilawmsa in, a lutung pana sathau a kibuaksuk a taksuk pen, a puan tunga sathau a taksuk pen kilawmsa in etlawm a sak uh hi. Tuni inah i pastorte, i Pasian nasemte kilawmsa hi a, ahih kei leh kilawmsa lo hong hi a. A kilawm ding hi dei leh an limvak leng a hoih ding hi. Mataw, pastorte khawng puan hoih khat silh leh a kha sawm tua zah ben koi tak pana li a ci pian heh pian mawk. Puansia silh le la kha sum i piak ven bang dia puansia silh ci zel. Tua le bang puan silh le ci mawk hi a, ute naute. Ka zak hi. Pasian nasem pa, upapi muanhuai mahmah khat bangin bang ci a hiam cih leh, i Pasian nasemte an kham kei leng uknop zaw ci lai hi. Gan ci bang hi lo hiang mate. Lawi ci bang khawng hi lo hiang. Bawng zong hi lo hiang. Hun khat lai-in ah, Kawlpi kimah ka om lai-in ah, i pastor ding pen a hoih mahmah pastor ding i lungkim nading pen ka ngaihsutsut teh, bang hi ding hiam ci-a ka ngaihsut teh, a pi khat hong om in, mi buang nai. Mi buang nai hi dingin upa pawlkhatten a taklam khut a kaih le a kaih dandan zui dingin a kidok kik phial zongin maw, a veilam a kaih le a tak dandan zui dingin, a lu a ci hei gawp le zong mang lel dingin an vak kul lo ding. Puansilh zong kul sel lo ding, nisa ah zong om zo dingin, guahzu lak zong om zo ding, tua bang pastor a deih minam hi a. Tua bang a om dia, mi ahih nak peuhpeuh la gil hong kial thei hi. Mi ahih nak peuh le koko lecin hong heh thei hi. Mi ahih nak peuhpeuh le puan om kei le khua dam hi e. Mi a i nak peuh le khat guam nuamsa lo hi e. Mataw, Eden huan pek pana Pasian in khat guak hoih a sak lo dana, ei zong khat guak taktak om leng nuamsa lo inah, pasate bang tangval pasa nei le nungakte na haw le tua, tua pa mahmah kilawm kei, pasa pipi zaw lel ci mawk. Bang ci mawk ding mataw. Siamah pipi tangvalte ho pipi ci bel ci mawk hi ve maw? I kisap om hi ve. Ana. Amau zong mi mah hi ven maw? Telsiam ding hi a. A telsiam pawlpi bel ZBCM bek mah mu kai ve. Tua ahih maninah, tuninah, kong om khak maninah, gina ta leng, gina ta kei leng, Topa lo lai-a nasem khat ka hihna tawh kizui inah, pawlkhatte in i kam, a kammal bang lo cihtak kei hong ci lel kha nu cin. Ahi zonginah ken siampi thupha hong pia nuam ing. Na ut uh hia? Ei, ding uh o leh. Hong ding phot dih uh o. Ken cih khat hong nei ning in, kong neih ciangin a tawpna na lungkim uh leh na lungkim dandan un amen hong cihsak uh. Topa in note thupha hong pia-in hong kem ta hen. Topa in note tungah ama maitang hong tangsak henla, note hong hehpih ta hen. Topa in note tungah ama maipha hong pia henla, note nopsakna hong pia ta hen. Kipsak ni, kipsakna, khutbetna tawh kipsak ni. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen o. Tuni-in ah hih banga kong din theih nadingin tuma kha li kha thum lai pekin ah siapa tawh kiho in, kong tun pen July kha ni 7 ni-a hong tung hi-in ah, ahi hangin kei mai-ah i gam panin ah mi tampi hong pai khin ahih manin, Sia aw, hun zong nong piak leh ka lungdam hi, ahi zongin na neih khit leh na neih khitte kipsak inla, no kiangah teci panna khat hong neisak lecin ut ing ka cih pen, hih hen zong ci tuan lo, hih kei hen zong ci tuan lo napi-in ah, kong tun takteh kei a hun zang ding hi mawk. Ina cih mah bangin ah puante ahi zongin na van tuamtuamte uh hong pia lai mawk na hih manin ah, tun ka ciah pah vingveng lel zongin ah met khin lo peuhmah ing. Hampha kisa ing. Angtang zong kisa ing. Ka pawlpi ah mi tam lo khol lo ahih teh tuni-a pen ka khantawna dingin zong ka sim ahi mai diam cih khat ka lungsim ah om. Ka lungdam mahmah ka cihna hi. Halleluiah! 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 Ute naute, ZBCM pawlpi pen kei a dingin ah ka angtanna mahmah pawlpi hi uh teh. Nungkum in ah hong pai in ah, Texas lam panin ah hong pai in ah, OKC panin hih laitak hong tungin, Pasian hehpihna tawh khualzin mi zong kitam, ei zong la, kei zong la, tu laitak lian sangin ah ka cidamna hat lo zaw. Houston bangah a upate uh khat, Sia Lian Neu na dawn dih o kici uh ahih tak ciangin, kei zong dawn ding a, ka gei-a hong pai, kei a sung tung ta, amah pua pan a hong dawn ding. Hong pai leh Kei pen a bangci mi ka hiam cih leh, tu laitaka nong mu ciang bel zong tangval suah pian kei kai ve maw? Zong hoih hiuhiau. A hiang tua laitan ka sam a kang teng a kang bang piana om ahi ve. Tua sanga zong bangci dia ka tha om lo zaw tak cianga ong muh takteh Sia Lian Neu a kici pen amah ngaihsutna Lian Neu hi maw kai ciang gol lo dingin khangno dinga ngaihsun. Ka kimuh tak uh cianga bangci mawk hiam cih leh ong tung maw ci lo inah a mate. Tua tak cianga a lamet bang lo kai lam kitel pah kai ve. Aw kei Lian Neu hi ngei ka cih leh aman zong aw ci bek sam inah. A cih teh ong lamet bang lo pa khat ding kha kai ve. Tua hi inah ka ci zong nga phot lo a hiang la khualzin veve cih bang dan hi inah. Tua hi man inah bangci dia thugenna zong lasakna zong ka ut zah inah hi zo khol lo. Hih ciang kong tun takteh lansa deih teng zong cing zo pha lo maw kai tak cianga hih laitakah teci hong pangsak inah laibu bawl ding cinah sawtpi pek pan kan ciam tho zo na het keng inah cinah kong pulak pen i siapa mah inah hih laibu pen thupi mahmah i ciang inah bangbang ahi zong inah ama ding inah donsak ni ci inah nong donsak uh pen no a masa pen hi uh cina tua teng hong ki tua bang dan inah ahi toto tawh kizui inah tu inah laibu inah hong suak zo ta hi. Halleluiah. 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 Hih tawh kisai-in kum 20 val ka thapaihpih hi. Tua ciangin ah lungdampihna ahi zongin thu masate ahi zong hong atsak Sia En Nung ahi zongin Doctor Dal Liante pawlkhat pen ka laikem nu na om nawn lo maw ka hih manin ah tuate om kha loin tua pen dah mahmah hi. Tua in hih pen Zomi Bible Dictionary ci-in ah, Lai Siangtho sunga mun min le mi min teng a khiatna kigen thei teng a khiatna gen in ah a khiatna om teng, a khiatna om lo ahi zong, a khiatna omte ahi zongin amah kua kuate bang hi cih a tomkim takin ah i laisak hih sungah guang in ah kammal in ah mal 3194 hiam khat pha in cin. Laimai in ah 395 ciang, 395 ciang pha in ah. Tua hi in ah nung in ah ka man phetin ka lungdam mahmah ahih manin ah Sia Kam Mang bu khat kha kingin ngah mate. Tun hih lai kong tun taktak teh Sia Kam Mang dam loh teng hi ta leh a tu a cil pan a kipan in ah i Sia Thang Boih pen na na inntek mahmah maw ka hih tak ciangin ah no pawlpi a masa pen na hihna uh ka lungdamna ka lahna in ah Sia Thang Boih pia nuam ing ei, Sia Thang Boih pia nuam ing ei. Tua hi in ah a dang i deih leh no teng mah i hong lunggulh manin ah hong kipua hi in ah bu sawm sangpi kiangah om in cin, bu khat ciangin bel tampi ci ngam lo. No zong lah nong hehpihna uh tawh tha nong piakna uh ding, kei zong lah kong puakna van gik kei hi ei guai. Maw, mun khat pan a mun khat ah i van puak kawikawi na teng dansa kha bek zong tampi tak tung maw ka hih manin ah kong niam piakna bang hi thei ken, 50 bek ci ni maw. No zong kei hong hehpih, no zong nong hehpihna uh tawh hong lei dingin a laibu no na tang ding, in a sum ken tang ding. Mate, kimawk piak cih zong bel hi khin lo ahih tak ciang a, zong lei zek le hang in ah, kibang khat kisim zaw deuh ahih tak ciang zong cihna zong om in cin. Tua hi in ah tha hong pia tek un. Na na sim le uh cin, mi kiangah ka cihna bel mai khat sim lel tawh bel lunglut zo kei ni cin. Mai 10 limtak a na sim khit nak leh khahsuah nuam nawn lo ding hi ta ci hi ngei. Amen. Amen. Na sin dih uh. A diakdiakin ei Zomite in bel laisim bel haksa sa in i bil tawh ngaih bel uh ci ve maw? Aina, kei bang ka tan 7 lai un ah tamai pen ka sim thadai ciangah ka nau tawh kitan khat in amah simsak in ken ngai in a zing ciangah laiphin ka ngah uh kikim nong zen ai ve. Maw. Ahi samang eimau mah in sim le hangin ah tampi tak kilamdang hi cih zong tua hong pulak nuam ing ei. Kha le tuni in ah note tawh i kipkhop dingin ah kong thupuak pen tuma kum 10 lai peka 1999 kum peka Pasian hong hopihna hi. Ka gen nading mun zong om khol lo, ka gen theih nading mun zong om khol lo. 99 kuma Zangkong tungsuk khin ka hih tak uh ciangin ka gen nading pawlpi zong om lo, ka gen nading mun zong om lo. Tun no teng hong lap ing ei. Mate. Tua le tun thu khat dopdop ning ei. Pasian thu tua i muhsa ciangciang hun ta ahi a, i muh lai ding kisam ahi a. A thak i muh lai le i muh bangin i kalsuan ngam dia? Khemkhem vele. Mate. Tua hong dong nuam ing. Tua le tuate i kigen ma-in Buddhist-te bang hiam milim bia ci hi a. Ha? Milim bia i cih pen bang a cih man uh a milim bia hi a? Milim mai-ah kun uh, milim mai-ah kun ahih manin milim bia en ci. Tua hi leh i lawm RC-te milim bia maw bia lo? Milim bia ci hi a, bia lo ci hi a. Ha? I vengte hi a, i sanggamte hi a, i it hi a. Milim biate ci hi a ci lo. Bang e? Milim bia i cih pen bang a cih mana milim bia ci e? Milim mai-ah kun uh ahih manin milim bia. Ei e leh a nungta Pasian bia i hih tak ciangin i Pasian mai-ah i kun hiam? Ha? A bang cia hi ngeingai mawk na uh a? Hi lo a? I Pasian mai-ah zahtakna pia in i kun ngei peuhmah hia? Tua hi leh eite in ah Pasian bia maw bia lo? Pasian bia hi leh bangci bia? Lungtang tawh bia. Velval sasen. Hi lo hia? Pasian lungtang tawh na biakin koici biak na hia? Hong ding sin ua le. Hehpihna tawh hong ding sin ua le. Bang dia ut lo pipi a ding na ua? Bang e? Ken hong sawl in bang ci? Hong ding ding ci, ding pen vap maw, nawk maw? Vap tu kik uh. Tua hi leh Pasian bia i cih bia pen vap maw, nawk maw? Adjective maw? Vap a leh gamtatna nei ding ve. Tunin Pasian biakpiakna, biakpiakna i cih pen i biakna ding van, i sumpi i kena i kaihkhop pen biakpiakna. Tua pen i biakpiakna hi ve. Mangten tua pen bang ci ei ta? Offering ci ei ve tua pen. Pasian bia pen Mangten bang ci ei? Worship. Biakpiakna pen, biakna pia ahih kei leh biakpiakna i cih pen bang hiam khat kikeng in ah tua pen biakna tau ah i lui pen biakpiakna hi a. Ahi zongin Pasian mai-ah zahtakna pia i kun pen Pasian bia. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Paikhiatna a lian 20. Tun tua Lai Siangtho va tah pai pan dih ni. I siapa in Lai Siangtho ci haksa na cih kha ko leh. Paikhiatna a lian 20. A neu 3 ah bang ci ei ta? Keimah lo ngal, keimah lo ngal, keimah lo ngal. Pasian pen amah bek Pasian a i neih ding a utpa hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua mah bangin biak dinga kilawmpa hi a, tua mah bangin leitungah piangsakpa pen amah hi a, vantungah piangsakpa pen amah hi a, tunin mihing a piangsakpa le a vak keipa in ah kua hi? Pasian hi. Tua ahih manin aman kei lo ngal Pasian dang nei lo ding ci-in ah kua tungah ei ta? A gen pen Israel mite tungah na gen a, tua i nei huam kha hiam? Tua i nei huam kha hiam? Huam kha hiam, huam kha lo? Tua ahih leh tunin a cih lai om le a cih lai bang i sang dia. Mate, kei bekbek Pasian in hong nei un a ci pan, a cih lai a dang om leh i sang dih, letkhan dia. Letkhan lo ding. Hang tak hang ei. Paikhiatna a lian 20 a neu 3 ah kei sim loh a dang Pasian nei kei un. A neu 4 ah bang ci ei ta, khat hong simsim nuam. A ging mahmah in hong ci uh. A kisek milim hi taleh, a kisek milim hi taleh, leinuai-ah hi taleh, leitungah hi taleh, tui sungah hi taleh, vana aksite lakah hi taleh, tua bang dan khat peuhpeuh lim bawlin note a dingin tua lim bawl kei un a cih pen, note a ding a cih pen bang a cih nopna hi ta? Na Pasian dingun bawl kei un a ci hi. Pasian in ah milim a bawl loh ding a cih pen, a muhdah pen bang ahi, a milim ahi a? A milim ahi a leh? A muhdah kei pen bang ahi a? Amah a piangsak pen ahi hiau lo, a bawltawm lim khat bawl a, tua mai-ah a kun uh pen a ve, a heh penpen. A telsiam in Topa'n thupha hong pia ta hen. Hi lo hia? Milim biak ding Pasian a deih het loh pen a milim haza maw? A milim hoihsa lo lua maw? A bang hi a, a deih loh pen, tua milim mai-ah ka Pasian aw ci-a kun mawk uh ahih ciangah tua hi ve a huat penpen. I ngaihsun thei hia? Tua ahih manin tuate mai-ah kun in bia kei un, ci zen ahi ve. Ai le tun ei kun lo hi ve hang, hi lel lo dia. Mate, milim maite ei kun lo hi ve hang inah, a mai ahi ve. Ai pah dia. Milim mai-a kun ding a deih lo pan koi taka kun ding deih ei ta? Ama mai-ah kun ding hong deih hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin man bang ci, kei a am Pasian ka hi a, ci zen ahi ve. Tua milim mai-a kun khak pen Pasian in na sa lua mahmah hi ve guai. Tua Pasian in milim mai-a kun ding na sa mahmah ahih leh, ama mai-a kun lengin bang a ci tam? A heh dia, hong nuaigawp dia, hong tumpai dia, bang ci ding a? Thupha hong pia ding hi. Amen. Amen. Nebuchadnezzar in ah milim golpi bawl in, ka gam sunga mite khempeuh aw, ka milim mai-ah kun in bia un, ci thu suah hi ve. Daniel a lawmte thum, pawlkhat ten Daniel a lawmte thum cin li hi tua kai ve. Daniel a lawmte thum, tua milim mai-ah kun nuam uh hiam? Kun nuam lo. A kun nop loh manun bang ngah le? Meilipi sungah kikhia, a kangtum pah hia? Kua vangliatna kilang ei ta? Pasian in ah milim mai-a kun lote meikuang pana hemkhia ahih leh, Pasian in milim mai-a kun lo ding bangzah ta in ah lunggulh ahi a? Maw? Pawlkhatte in ah, Topa Jesu hun tak ciangah kipan in ah biak a kul nawn lo hi ci. Mawkmawk. Mipilten, nisuahna lam mipilten va zong in ah, naupang le a nu Mari le Joseph-te inn sungah muh ciangin, inn sungah tumin bang ci ci ei ta? A bia uh hi. Tu laitaka ei bia cih tutpha tu ngai tut dahna tu hi ve maw? Ei i biakinn bang biakinn ci cim limlam zawzen in, Pasian i bia hia? Pasian bia in i kun hia? Lusu a kun. Pasian bia a kun loin bangci a kun hia ta? Lusu. Khunzangte sawt sa lua. Pawlkhat khat khat ve thungente hong sang mahmah le lusu man mawk mah tawh lawmten amen ci ta le ei kun lailai. Tua maw i Pasian biakna? Tua maw Lai Siangtho in bia a cih? Ute naute ngaihsun ding hi. Bia kici pen kua pau ei ta? Mangpau ahi a le? Latin ahi a le? Dena ding ka cih le nong ding ngeingai in ah, bia a cih pen bang a le? A ging lel maw? Aina. Tua ahih manin tuni-in ah ka gen nop pen tu a tua hi. Pasian i phat hun om ding a. Amen. I phat laitakin ah phat a, pahtawi a, diang a, lasa a i om hun a om mah bangin Pasian zahtakna pia a, ama mai-ah i kun hun i omsak ding thupi lo ding maw? Tua milim mai-ah kun kei un a ci pen kua a leh? Mosi ahi a, Pasian ahi a? Na takpi uh maw? A thugen a khelkhel pa ahi a? Aw. Tunin ka gen nop thu khat om lai hi. Tua in bang hiam cih leh i Lai Siangtho ah i Pasian pen a piangsak pa hi a, ama thu a bangah hong kalsuanpih nuam pa hi. En bel, ei teng kithutuak leng zong Pasian hong bang lel lo dia ci pian hi ve. Aina, Pasian ama paidan ah a pai Pasian hi in ah, mihingte amah a umten ama cih bang a zuih dingah a lunggulh Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah i pawlpi mahmah zong bangci mawk hiam cih leh, ei pawlpi in ah thukim peuh leng zong hi lel lo a hiam cih pian khat hel kiaukiau nuam den hi a ngei. I Lai Siangtho in bangci a, i Pasian in bangci hiam cih et hun a hun ta dia. Matu. Tua ka gen pen, ka gen khialh leh zong, ka nungah siate om matu, a thei siate om e. Bia kici pen i tutkhawm ngeingai pen bia mah maw leh? RC te bang, RC te bang en khat veivei neu muh pong mawk hi a. A hua a pulpit tunga Topa Jesu lim suanga tua mai-ah a kun kheu man un ah, milim mai-ah kun a ci hi a. Kumpite kumpi, Topate Topa a omna ah mihing lel khat pen talpai vauvau ding maw leh? A kilawm mah hi a. Kumpite kumpipa kiangah thungen ding pen, Topa hong pia ve, kinawh ve ci-a leituat zuzen ding pen ahi mah hi a leh? Pasian pen kumpite kumpipa, tote Topa, mihing pen bang, mihing pen bang, mihing tungman kibawl, a hu hong mopsuk pak, pawlkhat bang cing lo ahih tak ciangin ni khat bek nungta. Aina. Bang dia mihing in a Pasian sekgawp sawm hi a, a liat bangin liansakin zahtakna i piak ding hi lo hiam? I pahtawi laitakin phat theih tawpin pahtawi-in, diangin, lamin pahtawi mah ni. Ahi zongin ama vangliatna, ama hihna zahtakna pia-in, bia-in kun ding pen a ngaihsut huai maw, a ngaihsut huai lo thu? Ei hih dandan Pasian hong mang i cih pen Pasian a ngawng hek nuam pian hi ve maw? I na dia le hong kipattah khak loh man bek hi kha ding a, hih pen Pasian thu umte in ah i zuih ding a kilawm diam ci-a ka lungsim ah a om lua mahmah hi. Pasian nasem pawlkhatte tawh ka kikoh ciangin ah bang ci hiam cih leh, aw, lungsim tawh, thuman thutak tawh a ci ve leh, ahi ve, na lungsim takpi le na thumanna tawh Pasian zahtakna, Pasian biakna pia ding hi lecin koi cih ding? Ngimto ding maw? Tua bek gen lo. Uliante i cihte maiza zong kun duamduam buang hi viang mah tawh. I gam in vantung leitung a piangsak Topa aw, upna khempeuh nang a hi, ci-in ah a mai-ah kun sawm hiau lo cih pen ahi ding mah hiam aw guai. Tua hi ei kei tu laitak ka lungsim ah. I Pasian in hih dong hong lamto ahih manin i Pasian zahtakna pia in a mai-ah kun sam lo ding maw? Hong lapto sa hi ven, ama thu hi ven cia khephek liangah ama mai-ah om ding maw? Bok lianga Topa i zot hun om ding. Kuna Pasian zahtakna i piak hun om ding. Phata dianga la i sak hun om ding. Tua pen i hih ding himhim khat hi dinga om hi ngei. Tua ahih manin hih thu hong nusiat nuam ing. Siate, upate, nupite, khangnote, Pasian bia cih bang hi mawk a, i ci tut teptap lel pen maw Pasian bia. Laisak pen Pasian phat hi ni lo hi. Tua ahih manin Pasian bia pen hih laitakah limbawlin bia kei un a ci pan ama mai-ah kun dingin hong deih Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hong kalh a haksa lua hia? Lawm kei ka ngawng kun thei mahmah kei in ah thang cial ing ci-in a thacial a kul hia? Kul lo hi. Gupna i ngah nadingin a sempa na sem khin a, i ngah theih nadingin ah lungsim sungah ki-umin kam tawh pulakna Topan thupha pia. Tua mah bangin Pasian zahtak a kunna pen i Pasian in a deih hi gige hi cih tuni-in ah hong nusiat nuam hi ngei. Zing khawng ciang zong hong paipai thei, hong paipai lo thei. Kei nungah tua bel a kul lopi khat hi na ci uh le no thu. Ahi hang kei sungah Pasian in hih thu hong guan laitakin ka genpih ding mi om lo ahih manin ah tua bangin genpih thei lo ing a, ahi zong tu no teng kiangah hong gen thei ka hih manin Topa hong lah thu no kiangah hong sung hi ta ing. Maban no na na sawn ta un. Amen. Amen. Sia Muanhuai mahmah khat tawh ka kikup leh bang ci, no AG te na biakna khawng nong ci uh en, Pasian biak a kul lopi hong ci ahi ve. Pasian biak a kul lopi a bia a cici khai zong la a kial hi ni na. Ahi zong lawm le gualte tawh i kiho tak ciang, lawm nang bang bia? I ngeina luilamte bang dawi bia ci pah lian in ah siangtho mahmah. Ei pen nang e ci Pasian bia. Tua le Pasian in hih nu hih pan kei hong bia takpi mah hong tua cih a cih ding i om hia? Pasian bia ing na cih uh kingaihsun uh. Pasian ka bia hi na cih lian pen uh Pasian in hih pen in hong bia mah ei ci-in hong kawk dingin na ki-um kua teng om na uh a? Kikhawm ngei hang, phatna la zong sa hang, thu zong ngen hang. I thungetna bang tektek pen a bangci teng thu ngen hi ei ta. I deih khempeuh i gen theih nawn lohte bangci, ka gen theih loh a hoih, kei a diang manpha hong piak bei in ci lai. Hong nget zahzah hong pia phot o ci beek lo. Ahi hang ama mai-ah kunin zahtakna pia nuam lo. Tu ciang no Topa'n hong hawihawi bel i Pasian bel thupi sa hi. Ahi zongin ah tua ka cih ciangin ah, bangci ding hiam cih leh Pasian pen thakhat a khut tum zial a hong hih pah ahi lo hang, i theihna tungtawnin Pasian in ah na hong sem hi. Tua ahih manin Pasian Biak hun om ding hi. Phat hun om ding hi. Thu i nget hun om ding hi. I pahtawi hun om ding hi. Cih tuni-in ah hih teng a kikum leng a ci ing ei. Bang na ci uh a? U Hen, nang kiangah thungente bang danin bang na ci a na kithei uh hia? U Hen, nang kiangah a cina lo mahmah i tak ciangah nupi nih in a pai in thungetsak in ah siansuah in ah, a luzang pan a siansuah a tawp dong tun bang na ci a? Kithei mahmah, ken kithei mahmah. Khatvei pan pha leuleu. Bang na ci a cih kik uh teh, tun zaw a tang thei khempeuh tang ta ei ci lel ai. Amau dotna bang, na dam hiam, bang na ci hiam a ci ai ve. A genna pa uh a pen bang a lam tuampi khat ai ve. Tua man thu i gen teh, ei gen ei dihna zong a tung kek kei zong a mun dang khat peuh na tung thei ve maw? Tua man bang na ci uh hiam cih hong dong hi ing a, ka lungdam nuam mahmah ing. Pasian in thupha hong pia hen. ZBCM pawlpi pen ka muhna ah i Zomite adingin ah Pasian hong zat leh a makaipi taktak ding Topa hong deihna khat om hi ding hi ci ngaihsun hi. Tuni-in hih zah teng mai-ah hoihtakin tua pen ka gen theih pen ka lungdam hi ci hong gen phapha ing ei. Topa in thupha hong pia hen. Lungdam ei nguai, tuni-in ah siapa in hun manpha tak hong zang thei nak takpi-in ah i lungdam. Tuni-in ah hih biakpiakna sungah ei teng zong kihel thei nak takpi-in ah i lungdam. Topa hoihna hi cih thakin a pulak hangin i zak kammalte le tuni-ah i sepkhak na hoihte hangin Topa sungah i kipna, Topa sungah i hatna i biak Topa in hong hisak ngiat ta hen. Den ciangin ah inn mai-ah lai tua Topa Jesu ka i lah ing vai lai om in ah i deihsak biakinn ah tuni hong kikhawm lo kha ahi zong, i lawm itte ahi zong, company ahi zongin ah i puaknop bangbang, i puaknop zahzah kila thei cih inn mai-ah sabuai tungah kikoih in tu lai-in ah hawm ngiat ni, mite va pia ni cih a thakin ah pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah Topa in thupha hong pia in ah tun lungdam bawl le Christmas hong nai mahmah ta hi. Lungdam bawl le Christmas pen nai mahmah ta hi. Tua ahih manin ah Christmas hong lang ahi Pau Bawite innkuan Topa in thupha hong piakna ahi zongin ah tuate Topa hoihna hangin i pawlpi sungah Thanksgiving ciang an nasiatak a neng in ah hih lai munah kiteelna zong om ing, ahih manin ah tu lai munah Topa Kha Siangtho in hong ompih nangin ah thungetna tek ah phawk tek ni cih hong pulak ing. Praise and worship team teng paito unla Topa min phat khawm ni. Tua khit tak ciangin ah thupha piakna tawh i hunte a zawh bawl hi. I vekpi in ah dingto ni ei nguai, i vekpi in ah dingto ni. Tuni i sepkhak Topa hangin, Topa hoihna hangin i tankhak hamphatnate, i pahtawikhak i siampite, i phatkhak, i biakkhak i Pasian hangin ah lungdam ko khawmin thunget khopna Topa mai-ah kisunkhiat khopna nei nuam lai hi hang. Tua ahih manin tuni in ah i zak kammal a om bangmah in ah Siapa Sia Lian Neu, Topa inn ah sutsiatna a nei nuamte in ah inn nungah i box sungah sumkhiatna bawl i hih manin tu lai na khia un, ama tungah piate in zong na pia unla, na khiat zahzah uh ko siapate kipia den in hi cih tua thakin ah hong pulak nuam ing. Topa min phat khawm ni la, i vektang in ah tuni in Topa mai zong khawm lai ni cih Topa min tawh hong zawn nuam ing. I Topa hong itna lian hi na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hi lai. I Itna sisan hong luan in a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i na hi. Itna sisan hong luan in a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna e. Tua sisan hi ka lung Topa kimna. Tua sisan hi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Keima utdana mi, keima utdana om mi, in le sela. Ama i hehsakna a om hi ta. Lampi a sang a i om zong, lampi a sang a i om zong, hong it lai lai. Topa i pa itna ta a om lo e. Halleluiah. Tua sisan hi ka lung Topa kimna. Amen. Tua sisan hi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte i vang, mihingte i vang in aw a hong thuak a. I mawhna liammate a damsak a. Amen. Mite a hinna lui a hong luanna. A tuate hi damna lui a hong hi ta. Tua sisan hi ka lung Topa kimna. Tua sisan hi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan hi, amen. Tua sisan hi ka lung Topa kimna. Tua sisan hi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. A liute naute, tuni-in Topa mai-ah Topa hoihna lungngai hi hang. Tuni-in ah siampite i pahtawina, siampite thupha i ngah nangin ka nu tungah, ka pa tungah ka khasiasak kha hiam? Ka tate ka pattah khial kha hiam? Ka tate tungah awsia dangsia ka pulak kha hiam ci-in tuni-in ah lungngai hi hang. Tuni-in i Pa Pasian pen mawhmaisak Pa Pasian ahi hi. Mite tungah na pulak tak ciangin mi khat kiangah hong gen sawn ding a, Pasian tungah na pulak takteh tuni-in itna tawh a maipha tawh hong dawntuah nuam i Pasian ahi hi. Tuni-in na nu na pa tungah khelhna na neih leh hangsan takin pulak inla Topa mai-ah pulak in. Aw na tate na makaih khial na kisakna a om leh tuni-in Topa mai-ah pulak inla, Kisam na sak leh zong tuni-in na nu na pa kiangah pai inla, tuni-in Topa mai-ah nu aw pa aw khial ing ci-in pulak in. Tuni-in siampi thupha, kamsang thupha, Pasian nasemte i pahtawi mah bang thupha i ngah dingin, i innkuan sungah nopna om ciang tu thupha innkuan sung tektang ahi hi. Oh, tuni-in ah i lungsimte siansuan Topa maipha lungngai-in Topa tungah tuni-in ah i vekpi in thu ngen khawm ni. I vekpi in Topa mai-ah kiko khawm ni. I vekpi in Topa tungah tuni-in i khelhnate pulakin, oh, siampi thupha, kamsang thupha i ngah theih dingin, i innkuan sung nuntaknate lungngai khawmin Topa mai-ah thu ngen khawm ning hiam? Topa mai-ah tuni-in na mawhna pulakin, Topa mai-ah tuni-in na ngaihsutna, oh, na ngaihsutna sungah a siang lo nuntaknate Topa mai-ah pulakin Topa na hong sem ing hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, Topa mai-ah tuni-in na ngaihsutna Topa mai-ah pulakin. Oh, na ngaihsutna Topa mai-ah pulak kei lel in. Tuni-in na kicin lohna Topa mai-ah pulakin. Oh, na thanemna, siam lo na kisakna, oh, cing lo na kisakna tuni-in Topa mai-ah pulakin. Topa Kha Siangtho nang tungah na hong sem nuam. Topa Kha Siangtho nang tungah na sem nuam. Topa vangliatna nang hong tuam nuam hi. Topa gualzawhna nang tungah tuam nuam hi. Oh, na pasal tungah khial na kisak leh na pasal tungah pulakin. Oh, na zi tungah khial na kisak leh na zi tungah pulakin Topa te. Oh, tuni-in Topa mai-ah kisungkhia in. Tuni-in na ngaihsutna Topa mai-ah sungkhia in. Khial na kisakna Topa mai-ah mawhmaina ngen in. Mawhmaina ngen in Topa nong maisak nuam i Pasian ahi. Oh, hong it tawntung i Pasian ahi. Nang hong dawntuah nuam i Pasian ahi. Nang hong tuam nuam, nang hong hampha nuam i Pasian kiangah tuni-in na ngaihsutna pulak in. Halleluiah, halleluiah. Oh, vanglian pa Pasian tuni-in na Topa lungdam. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tuni-in i biak Topa Pasian in siampite tungah i sepkhak thupha, i pawlpi adingah i sepkhak thupha a thakin na bangkua sungah hong tungsak ta hen. Na mimal nuntakna ah na thungetna bangin Topa in hong tangcingsak henla, na thumna na tauna tungtawnin Topa in tuni-in na ngetna hong pia ta hen. Na deihna hong kicingsak ta hen. I Pa Pasian in tuni i zak kammal om mah bangin, amah bia-in lungsim tak tawh amah mai-ah kun a, ama anglum a zuan dingin Topa in mimal kim hong khentatsak zo ta hen. Tuni-in ah hun nuam hong pia i Topa tung i lungdam a, Kha Siangtho in tuni a kipan na vaksuk na vaktohna ah, na nasepna ah, na sangkahna ah, nangma i hoihna, na sai na sepna, nangma private ah na inn ah na omna dong ciangah tuni-in i Topa Pasian in kal khat sung tawntung hong cing hong kem den ta hen. Amen. Mai nipi ciangin ama biakinn siangtho sungah i Pa Pasian hoihna a mu nuam ngiat le i Pa Pasian hopihna a za nuam ngiat dingin Topa in a kha tha hong dim ta hen. Amen. I zak kammal om mah bangin amah bia-in, ama mai-ah khukdinin, ama mai-ah ki-apin i nuntak theih nangin i Pa Pasian hong itna thupha, Jesuh Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, mapihna, lamlahna in tuni a hong kikhawm note khempeuh tawh tawntungin hong om tawntung ta hen. Amen. Topa in kikhawm mimal kim thupha hong pia ta hen. Siangsin thu-an bang hong muamin, deihsakna lianpi mah tawh tawntung nuntakna lampi ah hong tonpih tawntung. lampi ah hong ton